Símon Knútur bað Árna beiska höggva Snorra. Eigi skal höggva, sagði Snorri. Við erum komin í Snorrastofu í Reykholti og hér leita menn ýmissa leiða til þess að koma sögu Snorra, já og Reykholtsstaðar, á framfæri við gesti og gangandi. Árni beiskur veittu honum eftir það banasár og þeir Þorsteinn Guðinason unnu saman á skáldinu. Þú varst að hlusta á upphaf að leiðsögn Reykholt, stað Snorra Sturlusonar, sem við höfum lagt okkur fram við að færa til fólksins sem kemur hér. Og lagt tölverða vinnu í að undirbúa það með merkingum og það sem þú hlustaðir á núna kannski svona eitt þrep í því að færa það ennþá nær fólkinu sem kemur á staðinn. Ekki það að það þurfi sjálft að leita að skiltum og upplýsingum heldur fái það bara sjálfkrafa þegar það er að það nálgast radíusinn sem að GPS-ið útdeilir og við notum þessa tækni til þess að nálgast fólkið, koma skilaboðum til þess. Við höfum verið með áður leiðsagnarapp, svona sjálfvirk eins og í eldheimum í Vestmannaeyjum þar sem leiðsögnir virkjast sjálfkrafa af blátanasendum sem við setjum á vegginn. En sú leiðsögn hún er góð þegar svona 3 metra radíusar í kring, tekur nokkra sekúndur að virkjast. En þessi leiðsögn er algjör nýjung upp á það að gera, hún virkjast leið og nákvæmnin er alveg nýr 20 cm, þannig að hún getur stíð eitt skref til hægri og fengið nýja frásögn. Þannig að þetta er mjög nákvæmt. Á bók þessa let ég rita fornar frásagnir höfðingja þá ríki hafa haft á Norðurlöndum og á danska tungu hafa mælt. Það er greinlega að fylgjast með safngestum hvar þeir eru og hvernig þeir haga sér. Já, og með mikilli nákvæmni. Alltaf 20 cm nákvæmni með þessu tæki hér sem að gesturinn með á sér. Og með því getum við mælt mjög nákvæmlega staðsetningu gestsins inn í rýminu. Geta þessar upplýsingar nýst safnafólki til að sjá hvað virkar og hvað ekki? Já, annars vegar sko fyrir safnafólk til að vita hvernig notandinn eða gesturinn að upplifa sýninguna, hvar hann stoppar og hverju þið sleppa. Þegar við skráum alla staðsetningu upplýsingar í gagnagrunn og síðan hægt að birta í svo kvöldum hitakortum til að sjá hvernig fólk færi sem rýmið. En þeir eru raunum verið að prófukera þetta hérna eða frumsýna þetta hérna í Snorrastofu? Já, hérna á Íslandi erum við að frumsýna þetta hérna í Snorrastofu. Við fengum styrk frá Rannís til að fara í þessa þróun. Þetta kallast Ultra Wideband, það er sér að merki sem er sent yfir í móttakara sem er í hotnunum í rýminu. Og það eru öll uppsetningin að setja upp móttakarana og sendin. Þetta hefur verið notað í svona 10-15 ár, þó aðalega í iðnstýringum og varandi að stýra vélmennum sem eru að fara í hillur í vöruhúsum og annað þvíinu líkt. Þannig að það var ekki bara fyrir núna í lokast 2015 sem að Íst fyrirtæki að Norður-Írlandi í Belfast fór að framleiða litla kubba ódýra með sendi og móttökubúnaðinn. Og við erum bara nýttum okkur þá tækni og settum saman þannig að við getum nýttað í innanhús leiðsagnir. Það eina sem þarf að huga að hlutföllin í myndinni séu eins. Já. Við erum búin að vera að þessu talsvert lengi. Við stofnum fyrirtæki 2009 og höfum alltaf verið að bæta ofan á. Þannig að við byrjum með útileiðsagnir, ratleiki, innileiðsagnir og svo bara kollakolli, þróum við þetta eins og viðskiptavinnur okkar vilja. Þannig að allir getur fundið eitthvað við sitt hæfi. En er mikill markað þannig að það er ekkert óteljandi söfn á Íslandi, er mikill markað fyrir þetta, jafnvel erlendis? Já, við höfum verið talsvert í viðskiptum erlendis líka. Þá eru það bæði söfn og svo eigum við núna viðræðum við fyrirtæki sem eru að þjónusta söfn. Og bæði söfn og túrismin líka, þegar þessi upp eru líka fyrir ferðalangana, þannig að þeir getur verið að hlusta á leiðsagnir eða fara í leiki utanhús sem innanhús. Styttan af Snorra Sturlusinni eftir Gustav Vigeland hefur lengi verið eins konar kennimark Reykholts. Sagan er náttúrulega hérna við hvert fótmál bókstaflega og merkileg saga en hverju skiptir það að geta komið inn á framfæri með þessum hætti? Já, við teljum það bara skipta mjög miklu máli. Þetta eru svona framfarir þegar þú hefur þetta í tækinu þínu og tækið leiðbeinir þér í sjálfu sér eða svona að hluta til. Það skiptir það bara mjög miklu máli. Nútíma maðurinn er, við finnum það, hann stillir sig inn á þetta. Og við höfum bara lesið það út úr gestum staðarins að þetta er það sem við erum að verða móttækilega fyrir.
Lögin í Reykholti hefur verið í notkun allt frá landnámsöld og á sinn þátt í að Reykholt varð miðstöð valda og áhrifa á miðöldum. Hún fékk nafn af Snorra Sturlusyni. Það var ekki alltaf friður í kringum Snorrahetinn eins og þekkt og þess vegna ekki ágætlega við hæfi að við förum næst og hittum mann sem hefur sérstakan áhuga á orustum.